Mayi Mary Chilima anapempha kuti pachitike kafukufuku wapadera wa imfa ya mwamuna wake. Tonsefe monga tikudziwa kuti pa 10 Juni 2024 ndi tsiku limene dziko la Malawi linataya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dzikoli amene ndi SKC ndi anthu enanso 8 amene anafa pa ngozi ya ndege mu nkhalango ya Chikangawa kumpoto kwa dziko la Malawi. Ngozi itachitika mwezi wa Juni pa 10 mchaka cha 2024. Anthu analira maliro ndi kuyikidwa zonse ndi kutha aliyense ndi kubalalika, koma mwezi wa August 2024 ndi tsiku limene kunatuluka kafukufuku wa mmene ndege inagwera ndi kuphesa anthu okwana 9 amenewa ndi kuphatikizapo SKC. Kafukufukuyi anatulutsidwa ndi kampani ina ya ku Germany imene inafotokoza kuti kafukufuku amene aperekayo ndi preliminary chabe, amene si kafukufuku yense wa complete, amene anayankhula kuti kusogoloku mwina chaka chamawa kuzabweranso kafukufuku wina amene azapitirize kufotokoza pamene panalekezera kafukufuku oyambayo, chifukwa kafukufuku uyu anangofotokoza mmene ndegeyi inalili komanso mmene inayendera. Kafukufuku uyu anaonesa kuti ndegeyi inali yosowekera zinthu zingapo ngakhale inkauluka. Kafukufuku uyu anafotokozanso mooneka bwino mmene ndegeyi inayendera, koma kafukufuku uyu ananena kuti pali zina zimene azayang'ane, koma zimenezi zizabwera mu ripoti lina limene lizatuluke mwina chaka chamawa. Chichitikireni ngoziyi, mkazi wa malemu Dr. Klaus Chilima amene ndi Mary Chilima anali asanayankhulepo china chilichonse pokhuza imfa ya mwamuna wake kufikira dzana pa 29 Septemba mchaka cha 2024 pamene mayi Chilima analemba pa tsamba lawo la mchezo la Facebook limene ndi social media Facebook page yawo, imene mayiwa analemba kuti 29th September was our wedding anniversary. Ndikupempha nonse amene mukukhuzidwa ndi imfa ya mwamuna wanga kuti mundithandize kumema kafukufuku wapadera kuti timve satane wa zonse zimene zinachitika pa 10 mpakana pa 11 Juni 2024. Apa zikutanthauza kuti mayiyo akupempha kuti aliyense amene zinamukhuza makamaka pa imfa ya Saulus Klaus Chilima kapena aliyense amene samamvesabe za imfa ya SKC awathandize mayiwa kuti pachitike kafukufuku wina wapadera amene afufuze pa za imfayi. Mayi Chilima analemba izi ndipo pansi pa zimene analemba anayikapo chithunzi chawo chimene anajambulisa pamalo amene anagwera ndegeyi ku Chikangawa atavala zovala zakuda. Mayiyo anajambulisa chithunzichi atakhala malo amene panachitikira ngozi ya ndegeyi. Pamalo patikamaonesesa pali tiziduswa ndi mapisibe ndithu a ndege imeneyi. Iwowa anali atavala zovala zakuda monga namfedwa. Komanso pa chithunzi chawocho cha mayi Chilima atachita posti pa 29 September pa 2024, anthu ambiri anayamba kuchigawana chithunzicho komanso kugawana uthenga umene analemba mayiwa, moti panali ma likes ochuluka kwambiri opitirira 40 chakuti 1000 within a day, komanso panali ma comments ochuluka kwambiri. Koma nkhani yayikulu inali yakuti zimene analembazi anthu anazichita share kwambiri. Anthu ambiri anazitanthauzira mwawo, anthu ambiri anazitanthauzira negative komanso positive pa zinthu zimene zinalembedwa pamenepa. Ndipo uthengawo unawanda m'masamba ena amchezo monga WhatsApp komanso Twitter, kungotchula masamba ochepa chabe. Anthu ochuluka akhala akuyankhulapo zosiyanasiyana za izi. Pamene anthu akupitirirabe kulankhulapo zosiyanasiyana, anthunso apereka maganizo awo. Anthu ena akuti mayi Chilima akuonekabe kuti
nkhani ya imfa ya amuna awo sakuyimvesesabe mpaka na lero, ndipo sakumvesa chikuti chimene chinachitika kwenikweni ndi chani, ndipo adakali olira, ndipo iwowa akuoneka kuti mwinanso mpaka na lero mtima wawo udakali osweka ndipo uzakhalabe osweka mpaka na kale, monga tonse tikudziwa kuti kuluza munthu ndi chinthu chosayiwalika, ndi chinthu chowawa chimene munthu umakhala nacho moyo wako wonse. Anthu ena akulankhula kuti mayi Chilima sakuvomereza zosatira zakafukufuku osatira amene zinachitika ndi kutuluka, ndipo sanakhutisidwe nazo nkomwe. Komanso zomene zikubwera kusogoloku zimene akupanga kafukufukuwa akupitirizabe zikuoneka kuti sakhutisidwa nazo. Iwowa akufuna kuti pabwere magulupu ena a independence amene ndi apaderadera, amene achite kafukufuku wina, amene azatuluse zosatira zosiyana ndi mwina zimene akupanga panopa kafukufukuwa sangazazituluse. Ichi ndi chifukwa chake chimene Mary Chilima anabwera pa Mbalambanda kufotokoza zakuti aliyense amene akukhudzidwa ndi imfa ya SKC awathandize. Pali mabungwe enanso amene ndi mabungwe amene siyaboma, amene ndi mabungwe omenyera ufulu wa anthu mdziko muno, monga mwachisanzo bungwe la SIDED. Bungwe la SIDED lakhala likuyankhulapo pa za imfa ya Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena aja kuti pachitike kafukufuku wina ndi makampani ena a independent amene azichita zimenezi. Pakuyeneka pachitike kafukufuku wina, ndipo kafukufukuyo akuyeneka agwiridwe ndi mabungwe komanso anthu a independent, komanso anthu ena omenyera ufulu wa anthu mdziko la Malawi, anthu monga Bon Kalindo amene amamenyera ufulu mdziko la Malawi. Iyenso wakhala akuyankhulapo kuti pakuyeneka pachitike kafukufuku amene boma silikhuzidwapo olondoloza za imfa ya Dr. Saulos Chilima, ndipo kafukufuku uyu akuyeneka achitike ndi anthu a independent. Izi ndi zina zimene mabungwe komanso anthu akukamba. Tidakali pa pointi imeneyi, manong'onong'o ena kumamveka mwapansipansi kuti Mary Chilima zikuoneka kuti kusogoloko atha kulowa ndale. Ena akumayankhula kuti mwina mayi Chilima akapikisana nawo pa mpando wa upresidenti mchipani cha UTM pa convention ija ya UTM ya mchipani chimenechi imene ikubwera kusogoloko. Ena akumayankhula kuti mwina timasomphenya ititi tizaboleza ndithu, popeza kuti amakhala close kwambiri ndi Saulos Chilima. Iyeyi akhonza kukhala kuti amakopera chilichonse chimene ankachita Saulos Chilima. Izi ndi zimene anthu ambiri akungonong'ona kuti atakhala kuti wayima zikhonza kuzachitikira. Komabe anthu ena akuyankhula kuti mwina sakufuna mpando wa president, komabe still more akufuna atalowa kukhala active mu politics. Koma anthu ochuluka kuyankhula kuti ndalezi akhonza kuchita, koma sizikudziwika bwino kuti ango yake ikhala iti, kapena mwina zikhala kuti ahima nawo apikisanawo pa mpando wa UTM, kapenapo ayi azangokhala active member wa UTM ndi kumachita rani nkhani zina za kuchipaniko. Nkhaniso zina zimene amayankhula anthu amene amayankhulapo mdziko la Malawi pa nkhani yokhuza ndi ndale komanso anthu omenyera ufulu wa anthu akuyankhulapo. Mwachisanzo a Bon Kalindo akhala akuyankhulapo kuti munthu oyenerera kusogolera chipani cha UTM ndi mayi Chilima. Bon Kalindo wakhala kuyankhulapo kuti mayi Chilima ali ndi mphatso ya usogoleri ndipo akhonza kulitengera dziko lipena pake. Izi ndi zina mwa zimene akuyankhula Bon Kalindo. Komanso anthu ena monga JB naye wakhala akuyankhulapo kuti mayi Chilima ndi mayi amene akuoneka kuti ali ndi usogoleri wamphamvu, amene akuoneka kuti ali ndi usogoleri waluntha, akhonza kutengera dziko la Malawi pena pake. Komanso Mary Chilima akhonza kusogolera chipani cha UTM mu direction yolondola. Koma mwina maganizo ena nkumati nzimayiyo mwina azakhale president ndi cholinga chakuti azasogolere mwapaderadera mopanda mantha komanso mwabwino kwambiri. Tidzadziwe chenicheni chimene chinachitika ku Chikangawa makamaka kuchokera paja pa 10
Juni kufika paja pa 11 Juni mu nkhalango imeneyi yachikangawa. Dzina langa ndine Sam Mavita, koma kutheka kuti mmafuna mutadziwa chimene chinachititsa chenicheni kuti ndege igwe. Mavidiyo amene ali pa screen wa akakutengerani kumeneko in few seconds. Tikaonani kumeneko.